Jest ze mną Bartłomiej Wanot z Otwartego Śląska. Powiedz troszkę o inicjatywie, czym się zajmujecie, czemu to robicie? Serdecznie, że jest profesor witać się w Siemianowicach, chociaż nasz kolektyw funguje nie ino w Siemianowicach, bo mamy ludzi z Katowic, ze Pszczyny i tak dalej. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was Rostomili z Siemianowic. Za mną Rathaus. Tu mamy naszego kyfra, a ze drugiej zajty rynek. Siemianowice to 66-tysięczne miasto na prawach Krysu, które założono w XIII stuleciu. W 1923 roku połączono Siemianowice z Laura Hutą, tworząc gmina Huta Laura Siemianowice. A w 1927 gmina przemianowano na Siemianowice Śląskie. A od 1932 roku została miastem. Dzisiaj sztattajlami okrom samych Siemianowic są Bytków, Michałkowice, Bańgów i Przełajka, które zostały dokuplowane do Siemianowic w 1951 roku. Miejscowość od południa graniczy z Katowicami. A ze Siemianowic pochodzi, mieszka tu wybitny śląski gotkoznawca Bartłomiej Wanot, którego pozdrowią, założyciel Otwartego Śląska, który przaje Śląskowi, który walczy o heimat. Pozdrowiamy go. Sumy przy pałacu Donesmarków, mianowany też pałacem Mieroszewskim, bo w XVII stuleciu Mieroszewscy stawiają ten pałac, ale nie skorzej Donesmarkowie go przyjmują. I tak to funguje aż do, można powiedzieć, dzisiaj, ale budynek w międzyczasie popadł w ruinach i dopiero od 2009 roku zaczęto przywracać mu ten blask. Mamy tu browar pałacowy, restaurację, jakieś socjalne pomieszczenia, tu stajnia widzimy, więc widzicie, i w centrum przemysłowego, industrialnego miasta, jakim są Siemianowice, możecie zobaczyć tak piękny pałac. Pałac jest zachowany w barokowym sznicie z elementami klasycyzmu, no, został przebudowywany, a tu widzicie jeszcze takie zabudowania nieodnowione do końca i mam nadzieję, że to wszystko ze środków unijnych będzie renowowane. Sumy przy strefie przyrodniczo-rekreacyjnej, bażantarnia przy wejściu, ale nie mamy czasu, co by tam iść i penetrować to, bo za chwilę będzie cima, już mamy oktober. No a co tu ciekawego? Pole golfowe, bażanty, stawy, tu patrza, żeby auto nie wjechało. Co jeszcze? Plaża nawet. Zobaczcie się tu na ta tabula i was zachęcam, żebyście tu sami przybili. Cmentarz żołnierzy niemieckich. Zobaczcie, kaj my teraz są. Kajś tu, to by trzeba dosyć daleko iść. Lasek, bażantarnia, Ponia Siemianowickie, stow remiza, pole golfowe. Więc tu naprawdę jest mocka tego, fitness na świeżym lufcie. Ja was zachęcam i przepraszam, że tego nie pokazał, ale wszystkiego się nie da pokazać w tak krótkim filmie. Ale to ono będzie jakieś takie dodatkowe dowód, żeby iść i samemu zobaczyć i przekonać się. No. Jednak, że chciał wam pokazać coś, wrócili my tu w większy dzień i są my w tym parku genau na Bańgowie. To jest Kirchhof, cmentarz wojaków ze II wojny światowej. Tu jest pochowanych 28 000 wojaków ze całej południowej Polski. Ino 10 Kirchhofów w całej Polsce takich jest. Graby od wojaków są najlepszymi orędownikami pokoju.
pamiętajmy o tym i nigdy więcej wojny. Tu nasze praojce są też pochowane, bo wiemy, że tu na Śląsku nasze upy, starzykowie walczyli we Wehrmachcie i to było normalne, bo my byli tu pod niemieckim rozkierunkiem i uważani my byli, tu my Ślązoki za Niemców. I my się tam nie ciśli, to nie była nasza wojna i no tak my musieli iść, tak jak Poloki musieli iść, jak były pod polskim rozkierunkiem, tak jak by teraz była wojna, no to też by my musieli iść. Tako jest historia i nie można się tym gorszyć. Jest ze mną Bartłomiej Wanot z Otwartego Śląska. Powiedz troszkę o inicjatywie, czym się zajmujecie, czemu to robicie? Serdecznie, że jest fest witać Cię w Siemianowicach, chociaż nasz kolektyw funguje nie ino w Siemianowicach, bo mamy ludzi z Katowic, ze Pszczyny i tak dalej. A Otwarty Śląsk to jest taki kolektyw, którego celem jest pokazanie więcej otwartego w obliczu Śląska. To oznacza, że chajemy się w jeden czas i o śląski patriotyzm, śląska kultura i śląsko-gotka, ale też o takie ogólne tolerancję, o świadomość walki z dyskryminacją mniejszościowych grup i tak dalej. Z tego do przykładu łażymy ze śląskimi hasłami na Marsze Równości i tak dalej. Wiemy, że moc ludzi z tego nie za fest mają nas radzi, no ale z robimy swoja robota i to jest nasz cel. Dzięki. Ja jeszcze powiem, że Bartłomiej fest dobrze goda po śląsku, a we młodym pokoleniu to naprawdę teraz ciężko. Nie dość, że godo, to jeszcze szrajbuje. Jak dbać o ta śląsko-gotka, żeby ona się przybijała, żeby coraz więcej personów poradziło godać, dobrze godać i pisać po śląsku. Wiesz też, wydaje mi się, że najważniejsze, o co teraz musimy się chajać, to jest obecność tej gotki w kulturze. To znaczy, że takie inicjatywy jak Twoja, jak to, że jeździsz po Śląsku, robisz nagrania, które ludzie się potem mogą puścić, nawet jak się na tym nie będą skupiali, no się puścić kaś w tle, to że Wizo im pomoże, bo będą mieli ten żywy kontakt ze gotką. I to jest to, co musimy robić wszyscy. To znaczy, żeby gotka była żywo, to ona musi żyć. Ja wiem, że to taki fest banalnie, taki banalny krank, ale to tak funguje. Żeby gotka żyła, to ona i się rozwijała, to ludzie muszą jej używać, ludzie muszą godać. I nie może ich być gańba za to, że godają, tylko to, że tam dobrze godą po śląsku i tak dalej. No, jest że tak mówię godosz, no, ale to nie oznacza, że jak ktoś godo trochę gorzej, to on może przestać godać. Ważne, że się staro. Ja też nie idealnie godą, ale dużo się szkola i chce to robić lepiej. Staranie się o gotka jest ważne. Pamiętajmy też o tym, że cesta do dobrej gotki ludzi bez zło gotka. Jakbyś ty się wspomniał, albo każdy w to godo ino po polsku, jakby się wspomniał te rożki, jak on godał, jak miał 2 lata, no to by go było gańba, nie? To by kto to widział tak godać, szlabikować i tak dalej. No ale to tak godali, aż się nauczyli godać lepiej. I tak samo rzecz może być po śląsku, że z początku będziemy dawali fest moc polskich ausdruków, polskich słówek, ale z czasem ta gotka będzie coraz lepsza, coraz fajniejsza. Sztojer albo ślabikosz. Może wytuplikujmy do tych, którzy nie wiedzą, kto to jest, tak krótko ja. Dobra. Felix Sztojer to był śląski gotkoznawca, który 90 lat do zadku wydał no przede wszystkim fajno, mądro książka Dialekt Sulkowski, która opisywała jego dialekt z tej wsi, kaj on się narodził, ale oprócz tego napisał też z naszej ziemi śląskiej i ostatniego Gwoździałża. To jest poezja i proza we śląskiej gotce. No i do zapisu tej śląskiej gotki użył swojego ekstra zapisu, swojej ortografii. No i są ludzie, tacy jak ja, którzy do dzisiaj tę ortografię używają, bo widzą, że na richtig ma sens i idzie nią zapisywać rozmaite śląskie dialekta, no a przy tym ona się fest tak wyraźnie odróżnia od polskiej ortografii. Są ludzie, którzy używają innych zapisów, tam ich też jest moc, na przykład najpopularniejszy jest ślabikosz, no ale do mnie to nie ma jakichś przestrzeni do tego, żeby się chajać. Nie? To znaczy, ja przede wszystkim staram się o to, żeby ludzie, którzy piszą po polsku, zaczęli pisać po śląsku. Nie? I pisali do porządku, a nie o to, że teraz ktoś pisze ślabikorzem, to on jest mój wróg. Ja. Jorzek to kiedyś tak napisał, że do mnie jeździ we słowie do wumy, napiszemy u z kółkiem, albo o z kreską, to do mnie fest srogiej różnicy nie ma. Ja. I no, żeby żaden mi nie godą dajemy. Ja. A najgorzej moim zdaniem jest tak, że ktoś goda po śląsku, ale szrajbuje po polsku. Ale genau, że godo Gyszynk, a napisze prezent. A no ja, takie... Godo Rzymła,
a jak chcę komuś wyduplikować i napisać, co ma kupić, napiszę bułka. Często też ciężko jest się dziwować w takiej sytuacji, bo Ja. no, prawda jest Bo taka, że dużo ta książka we gotka szkole. była we godany formie, a pisana forma miała więcej ta polska gotka. I ja też to widzę po swojej familii, nie? Że wiadomo, że trzeba kupić tomaty, ale jak zapisujemy się tam listę, bo jedziemy Pomidory. to już się zapiszesz tam pomidory. No ale to jest kwestia tego, co by się ludzie przybadali, nie? Ja. Ja to wtedy zapisuję po śląsku, moja siostra to widzi, że pisze po śląsku, no i sama Czterowski też zapisze tomaty. Dobre, Bartłomiej, pięknie Ci dziękuję. Też filujcie zajta na Instagramie, na Facebooku Otwartego Śląska. Ja, Otwarty Śląsk, bez U z początku, U otwarty. Genau. Dziękuję Ci pięknie. Znajdujemy się przy spichlerzu ze XVIII stulecia. Spichlerz dworski, to żeście widzieli, pałac Donesmarków to było zusammen. Dobra Donesmarków, którzy zarządzali Siemianowicami, tymi dobrami. Słuchajcie, co tu teraz kije? Muzeum Miejskie. A co tam? No, między innymi o Korfantym, bo Korfanty urodził się we Siemianowicach, można powiedzieć najbardziej znany Ślązok. I no, pytanie, eli on by chciał, co by my o nim go dali Ślązok, bo on się chyba czuł bardziej Polokiem. Walczył o Polska i jak do tej Polski się dostał, to Poloki go zlikwidowali, tak mu się odwdzięczyli. No, szkoda, że Korfanty chciał zostać premierem Polski i nie patrzył na ta śląsko sprawa, na śląski interes nacjowy, co by Śląsk mógł być wolnym państwem i no chciał do Polski, a tak jakże powiedział, jak się to skończyło, do wszystkich źle się to skończyło. No ale co by nie powiedzieć, każdy Korfantego zna. We szulach uczą o nim, szkoda, że nie uczą o kożdżoniu. My by woleli, żeby o nim powiedzieli, o kożdżoniu, o lataczu, o uliczce i tak dalej, o tych richtig bohaterach nacjowych, a nie o Korfantym. No ale trzeba wspomnieć o nim, że on stąd się wywodzi, no i jest znany na Śląsku, znany w Polsce. Adalbert tak richtig się mianował, potem dopiero Wojciech. Za nami neogotycki kościół Świętego Krzyża z 1873 roku. Co to było wcześniej? Jakiś drewniany kościół? No nie. Wcześniej Siemianowice przynależały do parafii w Michałkowicach. Dzisiaj to jest Tajla, którą zaraz zobaczycie, ale ta Tajla jest starsza od Siemianowic. Widzicie, monumentalno ceglasto budowla, a tam za mną, nie wiem co to jest, jakiś też pałacyk, jakieś zabudowania takie, widać tu ta dawnoświetność tego miasta, które było zarządzane od Donesmarków. Za mną wanielicki kościół miana Marcina Lutra. W czasach reformacyjnych we XVI stuleciu place dzisiejszych Siemianowic ominęła ta reformacja. Większość śląskich miast jednak te reformacyjne nauki były objęte tymi reformacyjnymi naukami. To nie. Dopiero w 1836 ze Glajwic przybywają tu familie wanielickie. A w 1895 roku poświęcony został ten kościół. Wcześniej wanieliki ze Siemianowic włazili do kościoła w Königshütte, do świętej Elżbiety. 1895 poświęcenie. Ale w 1945 roku, po II wojnie, katoliki odebrały ten kościół wanielikom. Bezprawnie. Tak jak w Anhalt, o czym rzekł już Godoł, tak jak w Katowicach, o czym rzekł Godoł. W Katowicach 2 lata nieskorzy zwrócili, ale tu, no niestety, udało się, ale dopiero w 2000 roku. I na powrót ten kościół jest wanielicki od 21 lat.
takie trudne historie na Górnym Śląsku. Ciężkie to są historie, ciężkie prace, ale teraz możemy się radować i o tyrze hierot, że ten kościół jest w rękach anielików. Tak jak to było, tak powinno być i tak jest. Sumy we Siemianowicach można powiedzieć, ale kiedyś to była osobno tajla Laura Hite, Laura Huta. Tu mamy międzypokoleniowy plac trefów Laura Hite. Na placu kaj był kiedyś Rathaus. We 30 latach XIX stulecia powstało Huta Laura, Huta Werk. We 70 latach z tych kolonii tworzy się obszar dworski. We 1890 roku powstało osobno gmina Laura Hite, Laura Huta po śląsku można powiedzieć, a w 1923 albo 1924 zostaje dokuplowano do Siemianowic i wtedy mamy gmina Laura Hite Siemianowic, ale już w 1927 przemianowane to zostaje na Siemianowice i dzisiaj mało kto wie, że kiedyś taka gmina była jak Laura Hite. Mamy roztomajte insze tajle Siemianowic, ale Laura Hite, Laura Huta już nie ma tajlą, już jest integralną tajlą centrum można powiedzieć Siemianowic, ale musimy wiedzieć, że to była kiedyś osobno gmina. To że wam powiedział. I mieszkańcy wiedzą, że oni są ze Laura Huty. Są w Bytkowie, jednej ze najstarszych osad na Górnym Śląsku z 1298, a w granicach Siemianowic od 1951. Rynek bytkowski to dopiero niedawno inicjatywa. Zobaczcie te wieżowce z wielkiej płyty komunistyczne i tu takie komunistyczne założenia, ale co my mamy tu, bo widzicie, choby to była jakoś komunistyczna tajla, ja powiedział, jedna z najstarszych osad na Górnym Śląsku. Widzieli, żeście po drodze, no może teraz w przewitkach to dom Siemianowickie Centrum Kultury. Co jeszcze? Wieża telewizyjna, zobaczcie, tam to fajnie wygląda. I jeszcze ważną informacją, był taki program w TVP 3 Katowice, sobota w Bytkowie od 1993 do 1999, 70 tajlików, 4 miliony widzów. Bytków emblematyczna tajla, śląsko tajla, Górny Śląsk. Takie połączenie tego, co było stare, średniowieczne ze socjalizmem. Są we Michałkowicach, jednej ze najstarszych osad na Górnym Śląsku ze XII stulecia. Od 1951 we granicach Siemianowic. Park Tradycji Górnictwa i Hutnictwa, Siemianowickie Centrum Kultury. Byłże tu kiedyś na trefie Śląskiej Partii Regionalnej, pamiętam. Rozstawili, a co tu kiedyś było, co to jest ten szacht? Ano Gruba, od 1883 Gruba Michał. W 1975 połączono ją ze Grubą Siemianowice, która fungowała od 1855, ta Gruba Siemianowice, a zusammen ta Gruba fungowała do 1993 roku. Michał Siemianowice, ja? I teraz już tu nie mamy żadnej Gruby, ale jest to obiekt postindustrialny, zabytek techniki postindustrialnej na szlaku zabytków techniki i mocka takich obiektów mamy na Śląsku. To jest fajne i wam to będę pokazywać durś, bo to jest nasze dziedzictwo i tym możemy się poasić. Są przy jednej z najstarszych parafii
na Górnym Śląsku. Przełom XIII i XIV stulecia. Powstawał tu drzewiany kościół. Wyodrębniono ta parafia ze parafii bytomskiej. To już jest czwarty kościół, neoromański, świętego Michała Archanioła. Wcześniej dwa drzewiane, potem murowany we sznicie nie skoro romańskim, a to neoromański. Jecima nie widać za bardzo, widać oświetlone okna w środku mszo, że jak powiedział oktober, jest 6 na wieczór, a już cima, a za niedługo będzie przesunięcie czasu, to już o 5 będzie cima. Nagrywamy tu już na przyszły rok, na styczeń. Widzicie, oktober, już na styczeń będą tajliki, ale to już jeden z ostatnich tajlików, które nagrywamy we starym roku. Jednak w lecie się dużo lepiej kręci. Zobaczcie jeszcze tu ten landschaft nocnych Michałkowic. Takie stare budynki. No, widać ten industrialny klimat, ale tam macie już takie komunistyczne. Tak to wygląda. Nie wiem, eli widzicie, eli nie. Szajbnijcie, nagrywać nocą, albo nie. Nie wiem, jak ten aparat się będzie sprawował w pocinku. Za nami pałac Rheinbabenów ze 1836 albo ze 1870 roku. Przebudowany w 1906-1907 ta oranżeria została dobudowana. Dzisiaj to jest Siemianowickie Centrum Kultury od kilkunastu lat. Ale przodziej pierwej nie było tu Rheinbabenów, byli tu Miroszewscy, których dwór drzewiany stał tu już kilkaset lat. Ale kiedy Miroszewski wydał swoja cera za Schwellengrybela, no to Schwellengrybelowie stali się tymi, którzy reskirowali Michałkowicami, a nie skorzy dopiero Rheinbabenowie. No i tako historia. Niestety padło nam auto, bateria nie funguje, czekamy na laweta. A mieliśmy jeszcze jechać do dwóch stadtteilów, do Bańgowa i na Przełajka. Bańgów, no co tam mamy? 16 stulecie, rok założenia, od 1951 w granicach Siemianowic. Mamy tam szacht Bańgów, ale tak naprawdę miałeś ino przejechać. Jest tam też park Fazaniec, Bażantarnia. To, co żech wam pokazywał przy Siemianowicach, pole golfowe i tak dalej, on się rozciąga od Siemianowic aż na Bańgów, ten park fazanów. Ale to i tak bych wam nie pokazywał. Co jeszcze? Przełajka, no co tam mamy? Brnica. Przy Bańgowie też Brnica, rzeka graniczna, którą żech wam pokazywał przy piekarach. To samo bych wam godał. Potem mamy Będzin i Polska. W piekarach godo się takie powiedzenie: bez przełajka do piekor, czyli krętą drogą trzeba nadłożyć drogi, ale zawdy do celu. Takie powiedzenie właśnie to oznacza. A co mamy na Przełajce? No 13 stulecie to też staro stadtteila, ale od 1951 dopiero w Siemianowicach. Też nie mamy jakichś takich fest atrakcji. Chciałem wam ino pokazać ta Brnica i powiedzieć i zaś się zachwycać. No słuchajcie, Roztomili, to tyle. Takie są przygody z autem. Chcieliśmy autobusem jechać, ale jakoś też dopiero za 20 minut, a my już czekamy na laweta, zanim by my tam wrócili. Niewiele my stracili. Oczywiście pokazał, że wam dzisiaj mało, niedużo, a może mono tu, bo tu ten kościół żeście już widzieli. Zobaczcie landschaft na Biedronka. Tak na gibko, tak na dziko. Fazańca żech wam nie pokazał, tego richtig pięknego parku. Ale zaznajomił żech was z Siemianowicami. Mono troszkę na zaczątku było mało energii, ale teraz już jest.
no ciężko się realizuje bez na podzim, gibko je cima, je zima, tako piździawa, no ale durś chcę wam to pokazywać, jadymy durś i będą tajliki, one też takie krótsze, ale jak już zaś na jar wyruszymy, to się nie zatrzymamy. Dobre, Roztomili, chowcie się, Bielsk.